radio that makes you happy. Radio Inkezo. Hey, kubi kakhulu. Impilo yalapha inzima. Nalento ke kuwelwa ngayo ithambile igugile ngelixesha niwela funeka nijampe ipali eziphukileyo kubi kakhulu noko abantu balapha abayazi democracy kakhulu kubi kakhulu siyathemba basemagunyeni into bana bazawunoko bachukume beve zandayibona into enje ibhlungu kakhulu ibuhlungu kakhulu noko madoda noko akusekho ndawo ephila kanje kodwa abantu balapha baphila olhlobo funeka benze lento njengoba babona abantu babini awuzange umzimba uphathwe ngabantu ababini kodwa imeko iyanyanzelisa apha uba makaphathwe ngolhlobo baphethwe ngalo kubi kakhulu apha njengoba nibona ngoku baphumlile funeka kuhambe abanye abantu ababini bayotshintsha umfulu uyantlintliza njengoba niwujongile nje kubi ungacimba kuseZimbabwe hayi kuseSouth Africa apha yiSouth Africa le kuseMount Elief uwelela ngapha kuwela kabini kunozitshena uphuma ngasesihlahleni kubi imizimba ezawugqitha apha ke mibini kukho nomnye umzimba ozawuphinda ugqithiswe ngolu hlobo futhi so yonke imihla funeka bona benze lento apha ngoba kuyagcwala kube yilento funeka benze ngolu hlobo kuwelwa apha kule ngozi yento phofu uthi unyathela ibichukuma yonke iguge ngolona hlobo kuhanjwa kule ngozi ke kuthiwa ngutebetebe heyi ngutebetebe nyhani kubi kudala abantu balapha ke becela ibridge into unayo ye andiyazi iwa ezindlebeni andazi ezinjani hayi kubi shem kubi kakhulu yabareulale umuntu umemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile